Un peth ydy'r golygfeydd hyfryd, peth arall ydy cynnal a chadw'r llwybr sy'n mynd ar cerddwyr o gwmpas Ynys Môn. Ac mae'r cyfrifoldeb am hynny ar ysgwyddau pobl fel Sioned Jones a Dylan Owen. Ac mae'n hwtha, fel pawb arall, yn heiddi munud neu ddau i werthfawrogi hyfrydwch pob rhywfrodyr. Sdi be, Sioned, ar fora mor brafa heddiw, wel, mae llwybr arfordir Môn yn rhwyddo ei hun, dydy? Yndi wir, mae'n arbennig yma heddiw. Ar fora fel hyn, mae'n neud y swydd drosto ni, mewn ffordd. A fan hyn, mae'n traeth coch, un o'r llefydd siŵr o fod mwyaf poblogaidd ar yr arfordir i gyd. Yndi wir, yndi. Mae'n fai yn fawr, a mae'n traeth arbennig, ond mestyn holl fawr o Llanddonna, reis rownd y bae, at traeth coch yma, a wedyn fyny'r arfordir i bellach y Mwylfre. A mae'r ochr dwyreiniol yr ynys ma'n un o'r llycynnau mwyaf poblogaidd gennyn ni. Be di hanes y llwybr rwan ta? Sut mae'r cyfan wedi cychwyn ac o lle cychwynodd o? Mae yna rhyw fath o lwybr arfordir wedi bod ys blynyddoedd o maith y 70au, 80au. Yn diwedd y 90au ddaru Menter Môn gymryd ymlaen fel prosiect, a wedyn o hynny mae wedi cael y hwb mwyaf, deud y gwir. O 2007 ymlaen mae wedi cael dipyn o gefnogaeth gan Llywodraeth Cymru a arian Ewropeaidd i wella'r llwybr, i ddatblygu fel rhan o Llwybr Gymru gyfan. Dyma sy'n wych, mae'n siŵr, bod yna gymaint o amrywiaeth di'r traeth mewn canllath, ond mi ydan ni'n llythrenol yn y goedwig. Yndi, wel mae'r llwybr arfordirol yn gylchdaith o tua 135 milltir. Dwi'n meddwl dyna sy'n braf am hwn, mewn ardal gymharol fyr. Mae'n andros o lot o amrywiaeth. Dych chi'n cael coedigoedd, treitha mawr, rhyw fai bach, pentref pysgota. Dach chi'n mynd andros o amrywiaeth, a mae'n rhywbeth mae'r cerddwyr yn dod nôl ato ni'n dweud bod nhw'n wir yn mwynhau am y llwybr. We've been on lots of walks, but this Anglesey Coastal Pass is particularly beautiful. It seems to cater for the walker ideally. It's easy to walk and no hills and just lovely scenery. It's just marvellous. I've enjoyed it very much so far, plenty of variety. Though I did get lost on one of the headlands there because there's a change, I think, in the landslide. But the path here, I was very impressed. It's all made up beautifully, and I'm really, really enjoying it. Recommend it to anyone. Anglesey's beautiful. Mae'n ddiddorol Dylan, dos yma'n rhyw 2 milltir rhwng traeth coch yn fan hyn, ond mae'na ddwy agwedd go wahanol o'n o waith cynnal a chadw yn y ddau le yma. Oes, mae yna wahaniaeth mawr yn traeth coch. Oedden ni'n gwneud gwaith ar hen lwybr, ail wneud hen lwybr oedd mynd yn fwdwd ac yn lyb. Dim yna gyntractor yna wedi bod yn rhaid gwaith drainage a cerig a rhaid edging i lawr i gadw pobl ar y llwybr. A wedyn yma'n benllach fel gwelwch chi, mae yna gaethon ni tir lithriad, wedyn mae'r hogiau wedi bod yma'n gwneud gwaith i ail wneud y llwybr a'i godi fo'n ôl i wneud o'n geddadwy i bobl. Wedyn mae'r gwaith i reid da, wedyn gobeithio fydd bob dim yn iawn. A mae'r gwaith di orffan, mae'n bleser. Yndi, mae'n bleser, yndi, o bleser gwybod bod pobl yn gweithio'r gwaith da ni'n wneud, yndi. Mae'n ddwediad clwyd am beintio Pont Borth, sy'n gorffan un pen, ail gychwyn. Bod digon tebyg o'r llwybr, mae'n debyg o'r gwaith yma. Yndi, mae'n debyg iawn, yndi. Nath ni wedi gwneud hwn, fi eisiau symud ymlaen, lasai ni ddod yn ôl wedyn. Ac ar hyd y llwybr, ar hyd yr arfordir i gyd. Be sy'n angen neud fan hyn heddiw wan ta? Wel, da ni wedi clipio'r rwyd plastig yma i'r ymyl yma wan. Gobeithio wneud yr bywyd gwyllt dyfu trwad, neu fath ar y gwylod yma na. Wneud o ddal bob dim yn ei le. I ni gael agor y llwybr eto. A diwrnod gynta yn dy swydd newydd heddiw, Iwan? Ie. Sut mae'n mynd? O, dim rydwg. Helpu clwyr heddiw yma. Ie. Sut ydi hwn ta? O, digon hawdd i weithio fo. A chai ti'n lle gwell i weithio na chet? Digon braf a golygfeydd digon braf. Mae'n hyfryd ma'n di? Yndi. Wel, daliwch etig, ie. Iawn, mi nawn ni. Mae o'n glam pob lwybr, de? Yndi, mae o'n di. Yndi, gynno filltirodd yma. I fi sydd wedi cael y magu yn Sir Fôn, mae cael gweithio ar y llwybr arfordirol rownd yr ynys yn gyfle arbennig. Mae wir yn drysor a mae yna rhywbeth i bawb. A pwy a wyr, mae yna rhywbeth newydd i ddarganfod rhwng pob gornel.